Бу олоххо хас биирдии бэйэбит күннэтэ араас дьону кытта алтыһабыт. Араас дьылҕалаах, тус-туһунан олохтоох. Бааллар сирдээҕи олоххо бигэтик суолларын соломмуттар, эмиэ даҕаны олох очуруттан тэмтэрийбиттэр. Игорь диэн отучча саастаах эдэр киһини бу саас көрсүбүппүт. Кини тус олоҕуттан быһа тардан маннык кэпсээн турар. Икки ыйтан ордук тохтолоох аһаабытым. Куоракка үлэлээн хамнаспын ыланабын. Төннүбүттэн уураппыттара. Ыйана да сатаабытым. Дьоннор быыһаабыттара. Онтон ыыталаһаммын бу манна эмтииллэр диэн билэн, дьонтон ыыталаһан убайбын кытта кэпсээтим манна кэлэн киирбитим, убайым киллэрбитэ. Өйү сүүйэр, сүрү тоһутар куһаҕан дьаллыкка ылларыы, санааҕа-онооҕо баттатыы олоҕун баҕарбытын хоту салаллыбата. Эбэтэр төттөрү сөптөөхтүк дьаһанан, тэринэн, орто дойду кэрэтин тору билэн дьоллоохтук олоруу. Уйулҕа үөрэхтээхтэрэ айылҕаттан ураты айдарыылаах да дьон этэлэринэн, бу барыта киһи ис туругун кытта сибээстээх. Если биһигини тулалыыр барыта үчүгэй, туох эрэ барыта табыллар олохпут да, или барыта тугу эрэ аһаҕалааппыт барыта үчүгэйдик баран иһэр буоллаҕына биһи ис турукпут били маннык туохтаах буолар. Кытаанах, чэбдик, да, киһи үөрэ-көтө сылдьар, санаата өрө күүрэ сылдьар. Онтон олохпутугар холобура ким эрэ эбэтэрдэхпитинэ, эбэтэр туохпут эрэ табыллыбатаҕына, биһи онтон уже ис турукпут уларыйан киирэн барар. Наука өттүттэн ыллахха, биллэн туран киһи туругун бөҕөргөтүүгэ ньыма араас. Дьокуускайдааҕы нэһилиэнньэни социальнай өттүнэн хааччыйыы киинин иһинэн былырыын арыллыбыт сенсорнай хос мунчаарбыт, мунаарбыт дьоҥҥо аана мэлдьи аһаҕас. Манна психолог Кыталына аутотренинг араас көрүҥүн ыытар. Күннээҕи олоххо киһи күүрэн баран сылдьар, а так даже утуйдаххына сорох дьоннор холобур сынньамматтар. Холкуйуу, уоскуйуу кэмигэр холобур биһиэхэ бу билигин манна релакс хоһо баар. Онно кэлэн аутотренинг эҥин ыыттахпытына олох реально бу ис туруктара тупсар. Хомус дьүрүскэн тыаһа кутуллан ураты дьикти эйгэ сатыылыыр. Алгысчыт биоэнергетик Александр Артемьев кулан этэринэн, саха өйдөбүлэ айылҕалыын биир баайылаах. Ол аата икки атахтаах очурга оҕустарбат бөҕө туруктаах, халбаҥнаабат кытаанах сүрүннээх буолуута бу айылҕа, өй-санаа, эт-хаан силлиһиитэ. Маныаха туох-ханнык иннинэ киһи барахсан ис туругун тус бэйэтэ билиэн наада диэн сүбэлиир. Аан бастакы сүрүн өйдөбүлэ мин туругум диэн буолуохтаах. Ону буоллаҕына биһиэхэ билигин ити архааҥҥы өйдөбүл киирэн хаалан аан бастакы мин туругум буолбатах, аан бастакы мин тугу гынарым диэн буолан хаалар. Мин тугу гынарым ол бастакы миэстэҕэ турар. Оччоҕуна буоллаҕына киһи бэйэтин умнан кэбиһэр. Аан бастатан туран холоро бу киһи бэйэтин туора массыына дуу, производственнай база дуу курдук көрүөхтээх. Онтуон үчүгэй, онтуон туруктаах буоллаҕына быдан оҥоруулаах буолар буоллаҕа дии. Биллэрин курдук, бу сирдээҕи олох биир сиргэ турбат. Онтон тохтоло суох субуллар күҥҥэ-дьылга уйдаран, мэлдьи киһи туохха эрэ талаһар, тиэтэйэр. Оччотугар киһи олох кэрэтин таба көрбөт, айылҕатыттан сыыйа тэйэн, туохха да ис буолбат буолан хаалыан сөп. Бу ис турукка биллэн туран улахан охсуулаах. Бэйэтэ тугу гынар дьарыгынан кини астынар онно эрэллээх буолуон наада. Олоро сүөһү көрөр киһи онтон ол бэйэтин сүөһү көрүүтүнэн онон астынар буолуохтаах. Бу атаҕастанан баттанан сүөһү көрөбүн диир буоллаҕына кини туруга тостор буоллаҕа. Интэриэһинэй баайы сорудах курдук. Нууччалыы эттэххэ программа диэн бэриллэ хаалбыт. Барытын тупсара сатааһын диэн. Хатаан астынар буолуу диэн буолбатах, үчүгэй оҥоро сатааһын. Инньэ гынан буоллаҕына, олору Дьокуускайга олорор киһи Москва барыан баҕарар. Дэриэбинэҕэ олорор киһи улуус киинигэр киириэн баҕарар, улуус киинигэр олорор киһи Дьокуускайга киириэн баҕарар. Хамсатыы диэн этэллэр биир өттүнэн. Инникке киһи хамсааһын сайдар диэн этэллэр. Ол гынан баран буоллаҕына итиннэ хайдар буоллаххына ол сайдыбыккыттан астыныы булар буолуохтаах. Ааҕыы уонна өйү дьарыктааһын киһи туруктаах буолуутугар эмиэ улахан суолталаах. Ол гынан баран өй-билии наһаа баһылаатаҕына, киһи дьиҥ олохтон тэйэн иирбэ-таарба санааҕа хатыллыан сөп диир. Онтон санаа киһини баттыыр, күннээҕи кыһалҕаны күүһүрдэр диэн өбүгэ саҕаттан этиллэр. Итинтэн сиэттэрдэххэ, туохха барытыгар орто сүнньэ диэн баар буолуохтаах. Ол эбэтэр өркөн өйүнэн уонна сүрэх иэйиитинэн тэҥинэн салайтардахха, киһи олох ис дьиҥин билэр. Хаха хаама сүрүн өйдөбүллэрэ айыы, иэйии диэн дии. Бу айыы туруга, айыы киһитэ буол диэн. Уонна иэйии, иэйэхсит биэрэр иэйиитин туруга. Айыыһыт биэрэр айыы туругун, Иэйэхсит буоллаҕына иэйии туругун биэрдэ. Манна бу манна биһи арый хааччахтаан кэбиспиппит. Оҕону эрэ төрөтөр курдук көрөн кэбиспиппит Айыыһыт Иэйэхсит диэни. Игинэн киһи олоххо сылдьарын тухары бу Айыыһыта Иэйэхсит аттыга баар буолла дии. Ол киһи холобура кытаанах үллүн үллээтэ, сүүрдэ-көттө гиннээтэ, онтон кэнниттэн кини сымныахтаах. Ымнаан холобура кини айыы туругар киирэн ылата айар-тутар творческай турукка киирдэ. Уонна иэйии туругар киирдэ. Ол аата кини астынар дуоһуйар иэйиилээх турукка киирдэ. Ол киирэн кини сынньанар күүһүн били бэйэтин күүһүн сөргүтүн оннугар түһэринэр. Аны туран, билигин аан дойдуну информация технология баһылаата. Биир өттүттэн ону омнуолуур сатаммат. Иккис курдук киһи ылбыт энергиятын, күүһүн ситэ туһаммакка ис туруга кэбириир. Дьэ маныаха хамсаныы улахан суолталаах. Аса да сүүрэрбин хаамай үҥэр сүктэр кэмим диэн аат. Ол аата буоллаҕына биһи үҥэрбит сүктэрбит диэн үҥкүү буоллаа дии. Үҥкүү үөскээн тахсыытта хамсаныыттан буоллаа дии. Ол аата мин бу сүүрэн иһэммин үҥкүү туругар киирэр курдук буолабын. Аралдьыйбакка да диэн буолбатах. Ол сана биир маннык кэлим буолан хаалаһат. Айылҕаны кытта. Айылҕа киирэр биир ньыма. Туругу күүһүрдэргэ дьарыктаныы хайаан да диэн буолбакка, ис-искиттэн умсугуйан буолуохтаах диэн салгыы Александр санаатын үллэстэр. Холобура, биир хамсаныыны ыксаабакка, холкутук, уһуннук, ол гынан баран бэйэ кыаҕын иһинэн оҥоһуллуохтаах. Хамсаныыны оҥоробут. Хамсаныы аргыый аайдык икки үстэ оҥоруохтаахпын диэн. Онон күннэтэ хамсанан элбэҕи билэн-көрөн, ол эрэн айылҕаттан тэйбэккэ, олоҕу кэрэхсиир буоллахха, киһи долгуҥҥа оҕустарбат, күннээҕи кыһалҕаҕа кыаһыламмат ис туруктаах буолар. Дьиктитэ диэн киһи ис туруга тас эйгэтин үөскэтэрин таһынан, тас эйгэ эйиэхэ хайдах дьайарын эмиэ уларытар. Туруктаах эрэ буоллаҕына, кини иһитиһэр тугар. Онтуган бастакы миэстэҕэ туруохтаах. Онтуккар була ис турук диэҥҥэ барыта киирэр этэ. Өй даҕаны, эт-сиин даҕаны өттө, доруобуйа даҕаны холобура. Иннэ барыта киирэн холбоһон бүтүн киһи буолан таххар. Этэбит ээ, киһи дьылҕата бэйэтин илиитигэр, онтон общество хас биирдии киһиттэн тутулуктаах диэн. Оччотугар инники сайдыы, олохпут кэскилэ, үтүө өрөгөйдүүрэ киһи ис туругун кытта быһаччы ситимнээх буолан тахсар. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Василий Слепцов, Саха сирэ, күнтэн күн.